Rasain aja. Nih. Wo, kasar, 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 kasar. Lah kemarin katanya minta dipijitin. Waduh, waduh, ngudani sih. Lu sakit? Enggaknya. Nggak pijitin ya? Nggak usah. Nggak apa-apa. Ntar kalau kagak dipijit tuh sakit lagi. Biarin deh, nyak pijitin. Nggak usah, Nyak. Udah, Nyak, biar. Kalau mau ngadem di luar aja bentar. Kamu dengar nggak itu? Tukang putu. Iya. Nah, iya, kalau kita tuh ngobrol sama makan putu kan anget, gitu. Maksudnya? Kamu bawa duit nggak? Nggak megang duit, Mas. Ngobrolnya di warung aja yuk. Baru jajan ya. Iya. Lu mau kemana-mana juga urusannya mengakalin gue juga sih lu mah. Nggak gitu. Nggak enak ada Sidul. Pesennya Munaroh, kalau cerita itu nggak boleh dengar siapa-siapa. Begitu? Ya. Ya. Iya, Mas. Oke. Udah mau berangkat? Belum, mau sarapan dulu. Sekalian sarapan, Mas? Lah, aku barusan sarapan nasi uduk. Mas Mandra udah rapi belum? Tadi masih mandi. Mau bareng sama dia? Iya, nganterin dia. Tapi habis itu aku nagih. Sampai Mas Mandra tak tunggu di warung ya. Oh. Tapi kalau kelamaan ya tetap tak tinggal. Ya, tolong ya. Sampein ya. Yo, yo. Tun, tolong jagain warung ya. Agak mau nyari ikannya. Bentaran aja. Kesian tuh kalau ada yang belanja kagak ada yang ngeladenin. Yang mau nemenin abang lu sarapan. Dul, lu kelihatannya capek banget. Kagak, nggak capeknya. Emang kerja di kantor lu berat ya, Dul ya? Cuman duduk sama nulis doang, apa beratnya sih, Nyak? Cuman duduk sama nulis doang? Seharian cuma duduk doang. Itu kali sebabnya lu jadi kecapean. Lu kan biasanya kerja, Dul, bukan cuma duduk-duduk doang. Orang tuh yang kerjaannya cuma duduk aja sehari-harian, lama-lama bisa sakit pinggang, Dul. Gue minjem baju lu nih. Ya. Ra, lu apa-apaan sih? Makein bajunya si Dul mulu. Si Dul kan perlu tuh buat kerja di kantoran. Lagian lu timbang narik oplet aja juga belagu. Ya ampun, Pok, saya juga kan kalau kagak ada perlu nggak minjem. Perlu apaan? Ya masa saya kasih tahu Mpok apa? Bang, Mas Karyo nungguin tuh. Kalau nggak mau ditinggal katanya. Ah, ini bener nih. Ditanya sendiri di warung. Ya udah dah, saya nggak jadi sarapan. Saya berangkat kok. Ih, sarapan dulu, ntar masuk angin lu. Enggak, saya udah kebal. Saya makan di pangkalan aja. Dul, si Mandra mau kemana tuh? Mau nagih kali sama Mas Karyo. Hah, nagih lagi? Ya, bakalan kagak dapet setoran deh. Asli, ntar sepuan lagi. Lah ya mana? Mas, Mas. Aku beliin kamu. Ayo. Iya, ya. Beliin kamu bukan, Mas. Aku jalan dulu ya. Emang ikut narik? Ya enggak sih, ada obyekan. Ayolah cepetan. Iya, kok sik toh. Nanti kalau aku bilang ya. Bener nih. Iya ya. Iya. Doain Mas ya. Iya. Tak dulu. Maknya. Iya. Don, lu mau nyerika gini? Iya. Udah sono tinggalin aja tuh. Kalau nggak pernah pakai cincin aja loh. Ini mah lainnya, ini cincin kenangan. Ya, Atun mau dibeliin gelang sama Mas Karyo. Mau dibeliin gelang? Iya. Tun, lu jangan sembarangan mau nerima aja apa-apa yang dikasih sama orang. Iya, orang Atun nggak minta juga. Iya sih, lu kagak minta. Tapi kalau saban lelaki ngasih apa-apa lu terima, ntar lu yang bakalan repot. Repot apaannya? Ya repot aja. Kalau lu jadi sama dia, kalau kagak, lu kan masih muda, Tun. Masih banyak pilihan. Kalau belum-belum lu udah terima aja apa-apa tuh yang dikasih sama dia, ntar lu utang budi. Nah kalau gitu, waktu Cangita ngasih karpet ke Nya, kok diterima? Lu kalau dikasih tahu sama orang tua, ngebalik-balikin aja. Itu kan oleh-oleh dari Arab. Dulu juga kita dikasih oleh-oleh sama Non Sarah waktu dia pulang dari Belanda. Nah, udah nyerika sono gitu deh. Mas, Munaroh jadi datang kagak sih? Datang, pasti datang. Nanti kalau udah ketemu sama Munaroh, aku langsung dianterin nagih ya. Gampang soal nganterin, tapi dia datang kagak? Datang, orang udah ngomong sama aku kok pasti. Jadi orang itu yang sabar, sareh, khususnya ben dawa. Tahu ah, gua ngerti kagak. Utawi 40 utang ra bayar-bayar. Oh titik suwidak mulyani 80 rada mbeler. Nah iki buniken nek ditagih ngumpet Pak pinggir. Wah iki angger ditagih ya mubeng terus lho iki karo Yadi iki. Mas, ini nih. Ditagih mubeng wae lho. Ngapa sih? Dijak omong-omongan kok mubeng kaya gangsingan. Ngapa? Nanti nagih di 3 tempat ini rada gede, Mas. Gampang soal nganterin mah gampang. Gampang. Tapi Munaroh pasti datang kagak? Datang. Pasti datang, udah janji kok. Oh ya, nanti kalau sudah ketemu Munaroh itu mesti hati-hati. Munaroh sudah punya suami. Jangan pakai dibilangin. Kagak dibilangin gue udah tahu gua. Loh. Aku ini kan cuma ngingetin toh. Siapa tahu Mas Mandra itu terus kebawa emosi. Terus gimana? Aku kan juga ikut dosa. Aku melu dosa. Ora sudi. Udah dah, jangan kebanyakan ngomong. Lu ngomong mulu gue puyeng nih. Bener ya? Aku gak boleh banyak ngomong ya. Bener loh, ini ngomongmu sendiri loh. Berarti situ nggak kepingin tahu tentang ceritanya suaminya Munaroh toh? Lakinya? Emang apa lakinya? Piye sih? Katanya nggak boleh banyak ngomong. Udah dah, jangan bercanda. Yang bercanda itu siapa? Katanya Mas Mandra kepingin tahu tentang Munaroh. Soal suaminya yang namanya Cecep itu. Iya toh? Lah kalau kepingin tahu ya mesti pengertian. Aku cerita, dengerin. Aku cerita, ayo seperti biasa. Mijetin. Asik toh? Lu jadi manusia budakin amat sih. Enggak yang lain apa? Loh, mesti kok begitu lo ngomongmu tuh lo. Yang budakin itu siapa? Itu? Hah? Katanya kepingin tahu tentang cerita itu, Munaroh. Yang nafsu itu siapa? Nah, kalau nggak mau ya nggak apa-apa ya. Ya. Bangun. Sini. Bang mijitin, gue mah orang biasa udah. Aduh, ya jangan kosok itu kan ini sakit ngawur kena sepatu. Wah. Ya kamu mau pijitin bakal enak. Rasain aja. Nih. Wo, kasar. Lah kapan katanya minta dipijitin? Waduh, ngudani sisan, ngoso. Oh, wedus kok. Ya jangan kasar begitu. Uang itu mbok yang sabar, sing sareh, biar panjang umur gitu loh. Ya udah jangan lama-lama. Nah, ini. Iya ngomong udah, ceritain apa kejadiannya. Ya kusik toh, aku cerita kamu ngomong ya nggak didengerin. Anu, agak ini kepalanya nih agak gini. Kepala, ya toh. Ya udah, mumpung-mumpung aja. Bang Edan. Gimana Pak Darmo? Proposalnya Pak Roy udah selesai? Udah ditunggu tuh. Wah, masih ada beberapa item yang perlu direvisi oleh Pak Dul. Pak Dul? Ya, Pak. Nggak usah direvisi lah itu. Kasih catatan aja. Wong ini cuma formalitas doang. Biar kita nggak usah periksa lagi. Proyeknya juga bakalan disubkan ke Pak Roy kok. Ya, tapi kalau kita nggak revisi, kita bisa salah nih, Pak. Ya memang iya. Kalau nanti ada apa-apa juga kita yang disalahkan maksudnya. Iya, karena itu saya revisi sebentar, Pak. Apalagi menyangkut teknis, Pak. Oh iya toh. Ya udah, Pak Dul revisi, tapi jangan semuanya. Yang penting-penting aja. Kalau kelamaan juga kita bakalan disalahkan. Soalnya apa? Pak Roy udah nunggu, Pak Dul. Iya, Pak. Kalau gitu saya ke kantin dulu ya. Iya. Tunggu, Pak. Saya juga mau makan. Pak Dul nggak ikut makan? Nanti aja, Pak. Iya. Pak Dul ini siapanya Mbak Sarah sih? Masih saudara ya? Ah, enggak, cuma temen aja. Oh, saya pikir Pak Dul tuh masih ada hubungan saudara dengan Mbak Sarah. Enggak. Emangnya kenapa kalau masih ada hubungan saudara? Ya nggak apa-apa, enak malah. Fasilitasnya kan lain, istimewa. Oh ya? Ya jelas iya dong Pak. Namanya juga saudara. Masa sih disamakan dengan karyawan biasa? Di mana-mana ya harus lebih diprioritaskan, iya kan? Maaf ya Pak Dul. Ya. Saya permisi dulu Pak Dul. Mau ke kantin sebentar. Silakan.